Nigerian footballer Asisat Oshoala, Comfort Tunde Ednut and Very Dark Black Man for bullying Alex Iwobi. Welcome back to my channel, guys. I greet you all according to your time. You guys are all welcome back to my channel. For my returning subscribers, welcome back to my channel. My viewers all over the world, welcome back to my channel. My name is Jenny. Thank you guys for clicking. If you never subscribe to this moment, what are you waiting for? Subscribe right now. Turn on your notification bell so that anytime I upload any video, you will be notified. Thank you guys for always clicking on my video. Thank you all. Okay, guys, let's dive into this video. As e dey hot, I'm bringing it to you guys back to back. Woto woto. I tell una say I be mama for update. Update mama don land again, my people. No be small thing o. Footballer Asisat Oshoala don come give Very Dark Black Man and Tunde Ednut woto woto. You guys know how e shele. You guys know everything now. I don't need to come and repeat everything here. How e take shele on Sunday night when Ivory Coast come open film for us. E come happen the way e happen. Boom. Na him Tunde Ednut, entertainer stroke blogger, come dey give Iwobi woto woto with his friendly colleague, abi what will I call it? Two of them, they are now collabing together. Tunde Ednut and Very Dark Black Man. No be small thing o, they come dey give Alex Iwobi woto woto as if na only Alex go play ball. Alex contributed, other members contributed. So you guys facing only Alex, it doesn't make sense at all. Because it takes a full team to gain or to lose. It takes a full team to lose or to win. So you guys, this is it now. So Asisat, footballer Asisat, you guys know Asisat, Agbabola. E don come out to come give Tunde Ednut and Very Dark Black Man woto woto. My people, as e dey hot, na I come bring the ogbonge story, how e take shele, na I come bring, come give una. As e dey hot for Instagram, na I say make I come feed my people. Mama of update don come. As e dey hot, na I bring the update. I don do this video before. How Nigerians come, you know, dey gbasgbos Alex as if na only Alex go play. If the other person didn't play well, Alex cannot play well. So it take a full team. It take, in fact, all of them. If they lose, it's all of them. If they win, it's all of them. You don't go and channel your disappointment in one person. It doesn't make sense, my people. It doesn't make sense. Right now, my guy don go delete all his pictures on his Instagram page. Delete everything except only one picture. That guy come delete everything. E no make sense, my people. So let's go and see what Nigerian footballer Asisat Oshoala, what he has to tell Tunde Ednut and his colleague friend, wey be Very Dark Black Man. My people, e don red. E don red. Hey, so the guy come wrote, he said, "This boy has always been a fool." My people, you guys know you can't just call everything finish here. In this street, we don't call everything finish. In this street, you have to use, either you use abbreviation or you shortcut it so that you will not get gbasgbos from the, I will not mention here. So, Asisat Oshoala now wrote, say, this boy, he's talking to Very Dark Black Man. My people, Asisat Oshoala is giving it to that Very Dark Black Man. Woto, woto, woto. As he go dey boo Alex Iwobi, as if it's only Alex that play ball. It's not only Alex. We are not perfect. Alex can make one or two mistakes, but it doesn't mean that he's the one that caused the disappointment wey be say e happen to us on Sunday night. My people, na him Asisat go on say this boy has always been a fool. F-O-O-L. You people, you guys, I will not call it here. Very, Very Dark Black Ikpiot. IDIOT. My people, he said, Very Dark Black Idiot. He didn't stop there. Oh. He said, stupid, ah, ah. What do you do for a living? Owl with no life. Now, the ah, ah is in trying to burn your. I'm not going to say this one. Hey, Asisat, so you can talk like this. You guys know Asisat. You who did not know us who Asisat is? Asisat Oshoala is a Nigerian footballer. I think it's not the adult one. I think that the younger ones, not the big ones. So he's one of the Nigerian footballer. So he's giving it to Very Dark Black Man. Woto woto. My people, no be small thing o. E plenty o. Hey, Iwobi is out. Thank you, Lord. Tunde is an boys give am money to do giveaway. E dey form God. Old owl, who dey fund you? Do you think you are? Hey, Olori Buruku, you failed in your field and gave up, but have the guts to call out someone who keeps trying. Obviously doing way better than you. You for continue if na so easy. Na agbaya oshi. My people, no be small thing o. They say, Asisat, hey, this girl, Asisat na girl o. She be female footballer, female Nigerian football, but the medium one, not the like Super Eagle, as in the younger ones. She's one of the footballer in Nigeria. So she's giving it to Tunde Ednut, Woto Woto, and the Very Dark Black Man. No be small thing o. So now she's telling Tunde Ednut that he failed in his career. You guys know Tunde Ednut is a musician turned to blogger. The other time, Peter Obi was greeting him, say, Tunde Ednut, the blogger. He come out and say, a point of correction, I'm not a blogger, I'm an entertainer. Entertainer for where? They say Tunde don fail for his career. He failed. Now he's there bullying Alex Iwobi, who is trying to make a difference, who is trying to make it. But him, he has totally failed. He didn't continue with his career. He jumped into blogging. Now he's laughing who is trying to make a living, who is trying to make it better. It doesn't make sense. Eh, my people, it doesn't make sense. And while last, you know that something like that, you, in your own career, you failed. If Tunde has problem with women, all he does is body shame them. Nothing dey that in coconut head. We accept constructive criticism, but that nigga is a, hey, I won't call it here. I won't call it here, you guys. He's a bully. He go use giveaway cover up again as usual. Mission Agbaya Buruku. I am a victim of cyberbullying and I fucking know how the shit feels, especially when you are being singled out. Like you the, hey, I will not call this thing, this one. I don't need to read this one. No be me una see for this street o. No be small thing o. Asisat, so you can, hey, now wow, I don't even know. I didn't know that Asisat Oshoala can talk like this. She's a very quiet girl. Do you understand? I didn't know that she can talk like this. Hey, my people, no be small thing o. No be small thing o. No be small thing o. Now wow. Now wow. Eh. And another person also come for Tunde and the Very Dark Black Man. This time around, now woto woto, my people. This person say, I hear that this is the young man Tunde Ednut who kickstarted the unsighted against the Super Eagles. Man, Alex Iwobi. Please, what does he do for a living? What is this pedigree? What has he done for Nigeria? I want to know where he is coming from. Of what meat is he fed of? Who is beating the drum for him? Tunde is down and out. Totally, totally helpless, my people. No be small thing o. Eh? 54 African countries participated in the very important football fiesta, and Nigeria came second. To some people, second position is nothing. Aran nonsense. Iwobi is an international footballer. Let somebody tell us who Tunde Ednut is. That's so. Hey, my people. E don happen o. They don finish Tunde Ednut o. They say, "Tunde Ednut, who are you? A blogger or an artist, failed artist? Who are you? Iwobi is an international footballer. Who are you, Tunde Ednut? Very Dark Man, who are you? What do you do for a living? Who gave you the thought to, you know, to dey boo all these people who is trying to make a difference, who is trying to make us proud? Or do you think it's easy? Do you think it is easy and you abandoned your career, Tunde Ednut?" My people, no be small thing, no be me talk am o. They say Tunde Ednut dey bully Alex Iwobi with his colleague wey be Very Dark Black Man. Na him Nigerians come for them, come give them woto woto. Woto woto, na him they give them. Wetin be all this? We have to stop this. We have to do better. Those people that are trying to do something, we have to applaud them. Whether they make mistake or not, we have to give them the applause that belong to them. Now, I hear say President Bola Ahmed Tinubu don receive them back home, give them medals, give them gifts, homes, piece of land and apartment in Abuja. Is it easy? If it's easy, go collect your own. It's not easy. That's what I heard. President Bola Ahmed Tinubu don give them apartment, piece of land, medal, receive them in Abuja. And you are there, yading, yada, yada, yada. You and the Very Dark Black. You guys should stop it, oh. You guys should stop it. Stop it now. Okay. All right, guys, this is where I'm going to end this video. If you never subscribe to my YouTube channel till this moment, what are you waiting for? Subscribe now. Subscribe, subscribe, subscribe and turn on your notification bell so that anytime I upload, you will be notified. Bam, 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 bam. Update mama don come. Baka, baka, baka. Okay, now, until we see in the next video. Ciao, guys.